¿Sí? Pues tenga. ¡Ay, mi ojito! Hijo de puta. No, no. Prepárate para la cyberphone. Te voy a meter mi... ¡Por el orto! Pero esto ya es otro nivel, esto es la hostia. ¡Abdushan! Dios mío, Señor, sálvame. Invoco ángeles guerrero, Padre. Pero esto ya es otro nivel, esto es la hostia. Chido, ano Perú, bien contra su madre. Ano Perú. Te voy a resumir mi México, así que guarda un segundo. ¡Hola! Tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo. Pero esto ya es otro nivel, esto es la hostia. ¡Abdushan! Hola, hijo de... No, no. Prepárate para la cyberphone. Te voy a meter mi... Sálvame. Invoco ángeles guerrero, Padre. Ángeles, Señor, o espada en bailar.